פיין, אונז האלט מיר דא דף ס"א עמוד ב', לעילוי נפשת חיים אברהם שמעון ירוחם ישראל דוד. מען האלט דא אינמיטן פון די נושא דא איז די עופות טהורות, טמאות, די סימנים זענען נעכטן געבליבן אז אפילו א עוף האט נאר איין סימן טהור, נאך אלץ איז ער טהור, חוץ פארשטייט זיך פון די עופות וואס זענען אויף די ליסט. so די rule איז געווען נעכטן אזוי ווי אונז האבן געזען, ס'איז דא תורים וואס האבן פיר סימני טהרה, ס'איז דא א נשר וואס האט zero סימני טהרה, און למעשה געבליבן איז אז any עוף וואס האט אפילו איין סימן טהרה איז נישט בגדר די נשר, און ממילא איז ער טהור. און די תורה געבט דיך וועגן דעם א ליסט פון נאך 23 עופות, דיך צו זאגן אז אפילו זיי האבן יא, זיי האבן יא סימני טהרה, עס איז דא צוויי עופות וואס האבן נאר איין סימן טהרה, א א פרס נאזניו, ס'איז דא איין עוף וואס האט צוויי סימני טהרה, דאס איז א עורב, און ס'איז דא 20 עופות וואס האבן דריי סימני טהרה. און די אלע זאכן, די reason פארוואס איך האב א ליסט איז איך וויל דיר זאגן אז נאר זיי זענען טמא אפילו זיי האבן סימני טהרה. און זאגט ר' נחמן וועגן דעם, אמר ר' נחמן, היה בקי בהם ובשמותיהם, אויב איינער איז בקי אין א פרס האזניו, און ער ווייסט ווי זיי זעען אויס, ער ווייסט אז ס'הייסט א פרס אין אזניו, און ער ווייסט וועלכע סימנים זיי האבן, איז דעמאלטס עוף הבא בסימן אחד טהור. יעצט, פשט איז אזוי, ס'קומט א עוף וואס האט דריי סימני טומאה און איין סימן טהרה, און איך ווייס אז ער איז נישט קיין פרס אין אזניו, ווייל איך ווייס וואס א פרס אין אזניו זענען, איז איז אוי היות אין די גאנצע וועלט איז נאר דא צוויי עופות וואס האבן איין סימן טהרה, און זיי זענען א פרס אזניו, און ממילא האסט דא א אנדערע עוף, און דו ביסט בקי בהם נישט מיט זיין פרס באזניו, האסטו נישט חושש זיין, ממילא קענסטו עס עסן. אבער לא בקי נישט זיין בסימן אחד טמא, ווייל ווייל דעמאלטס קען זיין ס'איז א פרס נאזניו. אבער בשני סימנים טהור, והוא שיכיר עורב. יעצט, אבער איז דו עסט נישט מעגן עסן א עוף הבא בסימן אחד, פארוואס? ווייל ביי דיך איז עס א ספק פרס באזניו. אבער אויב ס'איז דא צוויי סימני טהרה, איז דאך נאר דא איין פייגל אין די גאנצע וועלט וואס האט צוויי סימני טהרה און צוויי סימני טומאה, דאס איז אן עורב, יעדער ווייסט ווי א עורב זעט אויס, ס'איז א raven, א crow, יעדער ווייסט ווי א עורב, און ממילא אויב דו ביסט מכיר עורב, איז וועגן דעם, אויב אזוי זאלסטו מעגן עסן א עוף הבא בשני סימנים. גמרא, עורב איז לא, יא עורב איז די איינציגסטע וואס האט צוויי סימני טהרה, והתניא, עורב איז א עורב, okay, למינו, שטייט אז עורב למינו טאר מען נישט עסן, למינו ר' אליעזר אומר להביא את הזרזיר, אז די זרזיר טאר מען נישט, טאר מען נישט, טאר מען נישט עסן, איז אמרי לו, די זרזיר איז נישט ממש די זעלבע זאך ווי עורב, איז איז א זרזיר טאר מען נישט עסן, איז זאגט די גמרא, און ממילא דאס זעסטו דא דא נאך א מין, דא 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 נאך א א א א עוף וואס האט צוויי סימני טומאה און צוויי סימני טהרה. ערשטנס אמרי לו לרבי אליעזר ולאנשי כפר תמרה שביהודה היו אוכלין אותם, מפני שיש להם זפק. אז די אנשי, זיי האבן, עס איז דא א סימן טהרה, זיי האבן א זפק, און ממילא איז איז עס טהור. עס האט נישט די צוויי סימנים, meaning אזוי, א עורב האט צוויי סימני טומאה, און וועלכע צוויי בין איך נישט זיכער, אבער עס האט צוויי סימני טומאה. די זפק איז נישט איינע פון די סימני טומאה, פון די סימני טהרה. so עס האט צוויי סימני טהרה אן זפק. אין אנדערע ווערטער, די זרזיר האט דריי סימני טהרה. איז אויב אזוי, ער איז בכלל נישט אין די אין די גדר פון עורב, און ממילא מעג מען עס עסן. אמר להם, אף אין עושין את הדין. איז די דאס איז די מימרא כאילו אז אין גיהנום איז דא גענוג פלאץ פאר יעדעם. זאגסט אז אנשי כפר תמרה זיי עסן עס? פיין. מ'טאר נישט עסן. ס'איז א מין עורב און מ'טאר נישט עסן. בקיצור א מחלוקת רבי אליעזר און די די אנשי כפר תמרה אדער קענסט רופן שיטת החכמים וואס זאגן אז מ'מעג עסן א זרזיר און רבי אליעזר זאגט אז נישט. דבר אחר למיני להביא סנונית לבנה, א ווייסע סנונית, אז ער איז דברי רבי אליעזר, אמר לו אנשי גליל העליון אוכלים אותה מפני שכרכובן נקלף, סאו די פריערדיגע סימן איז געווען שיש להם זפק און זיין סימן איז אז כרכובן נקלף, אבער די מאפענע סימן איז אדער אלא עורב וכל מין עורב. so פשט איז אזוי אז so, יהיה מה שיהיה, בין רבי אליעזר ובין חכמים קען מען אזוי ענטפערן. אז אזוי, ווען די גמרא זאגט אז איינער זעט א עורב, אויב דו ביסט בקי בעורב, למיני, יהיה מה שיהיה, צו ס'איז א זרזיר, צו ס'איז א סנונית לבנה, יהיה מה שיהיה, אויב דו ביסט מכיר א עורב למיני, דעמאלטס קומט צו דיך א פייגל מיט צוויי סימני טומאה און צוויי סימני טהרה, א fifty fifty. מעגסטו עס עסן ווייל דו ווייסט אז ס'איז נישט קיין עורב למיני', ס'איז נישט קיין עורב, ס'איז נישט קיין סנונית לבנה, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין זרזיר, פיין, ביי אונז רבי אליעזר קען זיין safe לויט רבי אליעזר אויך, און ממילא אזוי האט מען געזען, זאגט רבי נחמן, היה בקי בהמה בשנתים און א פירות און אזניו, און דו האסט א עוף הבא בסימן אחד טהור, טהור, מעגסט עס עסן. פארוואס? ווייל דו ווייסט זיכער ס'איז נישט קיין פירות אזניו. לאמיר זאגן, און אויב דו האסט א, דו ביסט מכיר עורב למיני', און דו זעסט א עוף הבא בשני סימנים, קענסטו עס אויך עסן ווייל ס'איז נישט פון די פון די עורב situation. אמר אביי מר הלכתא, עוף הבא בסימן אחד טהור, והוא דלא דריס. א עוף הבא בסימן אחד איז טהור אפילו דו ביסט נישט מכיר בקי בהם משפתיים. אפילו איינער איז נישט בקי אין פירות אזניו, ס'קומט צו אים א עוף הבא בסימן אחד, איז די הלכה איז אז דו מעגסט עס עסן ווילאנג ס'איז נישט קיין דורס. אמר ליה רב אשי לאמימר, הא דרב נחמן מאי? דו האלטסט שוין רב נחמן אז מ'דארף זיין בקי בהם משפתיים און נאר אויף אזוי אופן? אמר ליה לא שמיע לי, כלומר לא סבירא לי, איך האלט נישט אזוי. ביי די וועי דאס איז רב אמימר'ס וועג פון ענטפערן איז אייביג, meaning דאס איז אמימר'ס אזוי ענטפערט ער. ס'איז אינטערעסאנט, כדי מ'זעט געוויסע אמוראים האבן גערעדט א געוויסע וועג. ער פלעגט אזוי ענטפערן, לא שמיע לי, אוי דו רעדסט, כלומר, לא סבירא לי. ער האט נישט געזאגט לא סבירא לי, די גמרא זאגט לא סבירא לי. יא, ער האט געזאגט איך האב קיינמאל נישט געהערט דערפון, איך ווייס נישט דו רעדסט. און די גמרא טייטשט, ער האט זייער גוט געהערט, און ס'מיינט כלומר לא סבירא לי. מאי איכא משום פירות ואזניו, דאס איז נייע בישוב. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז אלס פירות ואזניו, פירות ואזניו איז דאס נייע בישוב, ממילא דארף מען נישט חושש זיין פאר דעם. און ממילא ווען דו האסט א עוף הבא בסימן אחד טהור, ווי לאנג ס'איז נישט קיין דורס, יעצט again, די שאלה איז, דאס אז ס'איז נישט קיין דורס איז נאך א סימן, so ס'איז נישט בא בסימן אחד. so דאס איז אביסל א נושא דא אין די ראשונים, צו והוא דלא דריס רעדט מען פון נאך א סימן, אדער. קיצור, איך גיי נישט זיין שטויסעס. צו, צו, מ'רעדט, ווייל לכאורה האט עס צוויי סימנים יעצט. so די סימן איז קורקבנא נכתב לאמיר זאגן, און אויך ס'איז נישט קיין דורס. so די שאלה איז, ניין, אז אמימר זאגט אז יעדע עוף וואס איז נישט קיין דורס, יא, meaning, ער דארף נישט האבן קיין אנדערע סימן. והוא דלא דריס מיינט, והוא בתנאי אז די סימן וואס ער האט איז אז ער איז נישט קיין דורס. אין אנדערע ווערטער, אמימר זאגט אז יעדע עוף אין די וועלט וואס איז נישט קיין דורס איז טהור. אויב די שאלה צו דארף זיין בקי בהם משמתים פון פירות ואזניו, זאגט ער אז נישט. וואס איז נישט בישוב, און אמת איז פירות ואזניו איז סימן טהרה מיין איך איז נישט איז נישט איז נישט דורס. איז אויב אזוי איז א גרויסע פראבלעם. ווייל עס איז לכאורה נישט דא אזא עוף. ווייל אויב פירות ואזניו זענען די איינציגסטע צוויי עופות טהורות. און וועגן דעם זאגט רשי. okay, איך האב נישט גענוג. יא, דורס ואוכל. so again, איך מיין רשי האלט אז והוא דלא דריס מיינט נישט אז איך ווייס ער נישט קיין דורס. והוא דלא דריס מיינט איך האב נישט געזען דורס זיין. ווילאנג דו האסט אים נישט געזען דורס זיין קענסטו assume ען נישט קיין דורס, און ממילא מעגסטו אים עסן. לויט תוספות איז די סימן וואס דו גייסט establish ן איז אז ער נישט קיין דורס. קיצור, ס'איז א גרויסע נידון דא אין די ראשונים, איך בין נישט געווען stuck, אויך ווייל כ'האב זיך נישט צוגערעדט so כ'ווייס נישט. לאמיר גיין. ווי ווי האלטן אונז? אמרי ווי די עוף המסרט. א עוף וואס איז מסרט. וואס מיינט מסרט? לכאורה. אדער עס קען זיין ס'איז א געוויסע סימן פאר א מין עוף. okay. יא. okay, ס'איז א מין עוף. כשר לטהרת מצורעים. אין אנדערע ווערטער ס'איז א כשר'ע עוף. וזו סנונית לבנה שנחקק בה ר' אליעזר וחכמים. אמר אמימר, בכירה כרסא כלמי לא פליגי דשריא. אויב די בויך איז ווייס איז זיכער נישט קיין פראבלעם. כי פליגי בדירוקא כרסא. אויב ס'איז גרין, כ'ווייס נישט צו ס'מיינט גרין צו ס'מיינט געל, גרין איז זייער א ברייטע spectrum. אויב ס'איז גרין, אויב ס'איז ווייס איז זיכער טהור. שאלה צו ס'איז גרין. רבי אליעזר רז ורבנן שרי, והחזיק רבי אליעזר, מר זוטרא מס נח. דירוקא כרסא כלמי לא פליגי דהסק, כי פליגי בדכירא כרסא, רבי אליעזר ורבנן שרי, והחזיק רבנן דשרי. און וועגן דעם קען מען עס נוצן פאר מצורע, מען קען עס עסן. בשלמא לבד בדכירא כרסא פליגי, היינו דקתני זאת סנונית לבנה. איז למה בדירוקא פליגי מאי זאת סנונית לבנה? ס'איז נישט לבנה. יא? ס'איז דא דא מחלוקת, ס'איז דא דא א סנונית. איז די סנונית איז דא צוויי מינים, ס'איז דא א ווייסע און א גרינע. איז אזוי, איז אזוי, די די ערשטע, די ערשטע צד. איז אז די ווייסע איז זיכער כשר און די גרינע איז א מחלוקת. רבי אליעזר נחום. די צווייטע צד איז אז די גרינע איז זיכער טמא, און די שאלה איז צו די ווייסע איז כשר אדער נישט. זאגט מיר רבי שלמה, די ווייסע איז כשר אדער נישט דאס איז גוט, ווייל די גמרא האט פריער געזאגט זאת סנונית לבנה און אויף די סנונית לבנה איז דא א מחלוקת, לבנה מיינט ווייס. אבער אויב דו זאגסט אז סנונית ירוקה איז אויף דעם די מחלוקת, און נאכדעם מען זעט אינעווענדיג אין די מחלוקת איז דא א מחלוקת וועגן סנונית לבנה, איז איך איז נעמש נעקסט יום אלולי. זאגט די גמרא ניין, אז אז ס'איז לבנה. פארוואס איז לבנה לאפוקי שווארץ? און ממילא איז עס לאפוקי די די לאפוקי די בתר דאיכמתא. יא. לאפוקי די בתר, די וואס וואוינען אין די הייזער, אונז קען מען זייער גוט די וואס וואוינען אין די הייזער, די גרויסע ריזיגע וואס וואוינען אין די הייזער, זיי זענען שווארץ, און זיי זענען לבנה, אפילו עס איז גרין איז לבנה כלפי זיי. אמר רחבה אמר רבי יהודה, אמר רבי יהודה. טסל, טסל זאגט רשי איז א מין פון די משפחה פון doves, pigeons, אז טסל פסול משום תורן וכשר משום בני יונה. so ס'איז פסול אלס תורן, תורן איז א גרויסע pigeon, און ס'איז, so אין די תורה איז דא צוויי מינים וואס זענען כשר, צו אלס קרבנות, גרויסע גרויסע pigeons און קליינע doves, מ'קען פונקט אזוי זאגן גרויסע doves און קליינע pigeons, ווייל ס'איז די זעלבע מין, אבער אזוי גייען מיר אונז זאגן, ווייל יעדער איינער perceive ט אין זייער קאפ pigeons איז א גרויסע ריזיגע פייגלעך אויף די subway, און doves זענען אזעלכע cute ווייסע פייגעלעך. so פיין. so אונז גיימער ארבעטן מיט דעם. so טסל זעט זיך אויס א קליינע פייגעלע. ס'איז פסול משום תורן. און ס'איז כשר משום יונה. כ'פארשטיי נישט וואס דאס מיינט אפילו. לכאורה יעדע זאך זאל זיך depend ן אויף זייער עידזש. און איין מינוט, און די הציפה איז אויך א מין דאס, ותורן של רחבה, און תורן פון רחבה זענען פארקערט, כשרים משום תורן ופסולים משום בני יונה. אה, די האלסט די גמרא האט אונזער קשיא? ניין, די גמרא האט אביסל אנדערע קשיא. א גאנץ אנדערע. מותיב רב דניאל בר קטינא, כל העופות פוסלים במי חטאת, חוץ מן היונה מפני שמוציא, ניין, די גמרא האט נישט קיין שום שייכות צו אונזער קשיא. so איין מינוט, אויב אזוי, אויב די גמרא bother ט נישט וואס bother ט אונז, דארפן אונז עס אביסל establish ן, לאמיר זען. שטייט אזוי, גדולים כשרים, קטנים פסולים. מיך חזר'ט נישט געדענקט מיר נישט, איין מינוט, לאמיר צוריק גיין א מינוט. געשטאנען דא אין די משנה, כשר בתורן פסול בני יונה, כשר בני יונה פסול בתורן, אבער דא רעדט מען פון עידזש. דא רעדט מען פון עידזש. דאס sound דא ווי א מין, ס' sound נישט דא ווי א עידזש. וואס? חוץ אויב די זאגן אז ס'איז א עידזש, אבער ס'sound נישט אזוי. טסל מיינט נישט קיין קליינע, רש"י זאגט א מין. so טסל איז כאילו ס'ווענדט ס'ווענדט אבער ס'ווענדט זיך אין עידזש, ס'ווענדט זיך נישט אין size. בני יונה זענען נאר כשר ביז ביז ציעף, יא תחילת ציעף, סוף ציעף, whatever. אה, ניין ניין ניין. so תורן ובני יונה sound דא אין די גמרא אז זענען בעצם, תורן זענען נאר כשר בגודלם, און בני יונה זענען נאר כשר בקטנם, זענען צוויי אנדערע מינים. ס'איז דא א מין תור און ס'איז דא א מין בני יונה. די מין תורן איז נאר כשר בגודלם און די מין בני יונה איז נאר כשר בקטנם. און דא איז אזוי, דא איז די זעלבע זאך. די טסל איז כשר אלס בני יונה, ממילא איז נאר כשר בקטנם. און די ציבה און די די דאס זענען נאר כשר בגדלם און נישט בקטנם, ווייל זיי זענען א מין, קיצור דאס איז א מין תור און דאס איז א מין בני יונה, און ממילא ער איז נאר כשר ווען ער איז קליין און ער איז נאר כשר ווען ער איז גרויס. מוסיף רבי דנא מקטינא, כל העופות פוסלים ממי חטאת, אויב זיי האבן געטרינקן פון די מי חטאת, אויב זיי זיי אויב זיי ווייל אויב זיי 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 טרינקן פון מי חטאת, פארוואס? ווייל די וואסער גייט אריין ארויס, און ממילא אויב די וואסער גייט צוריק ארויס איז א פראבלעם, חוץ מן היונה מפני שמוצצת ווייל ס' suck ט אריין און ס'קומט נישט צוריק ארויס. ואם איתא ליתני חוץ מיונה וטסל, ווייל ס'איז א מין יונה, אמר רבי זירא זה מוצץ ומקיא וזה מוצץ ואינו מקיא. און די טסל איז מוצץ ומקיא ממילא איז איז האב איך גארנישט אויפגעטון, גערעכט אז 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 ער איז א מין יונה, אבער ער האט נישט די quality אז ער איז מוצץ ואינו מקיא, ממילא ווען ער טרינקט פון מי חטאת איז עס אן issue. אמר רבי יהודה, הני כבשני ציסייני, די כבשני ציסייני זענען מין pigeons פון אזא מין פלאץ, איז כשרים לגבי מזבח והיינו תורין של רחבה, סתם, סאו מ'האט יעצט גערעדט פון תורין של רחבה, וואס by the way די הלכה האט ווער געזאגט, פארשטייט זיך רחבה, און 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 יא, איז דאס זענען, by the way תורין של רחבה קען easy מיינען די pigeons פון די גאס, פון די subway וואס אונז האבן געשמועסט, דו האסט געלאכט ווען איך געזאגט די pigeons פון די subway, איך געדענק איך בין געגאנגען מיט די טאטע זכרונו לברכה קיין ראחמיסטריווקא צו הקפות, ווען א קליינע קינד, זענען מיר געגאנגען אונטער די אונטער די subway, און אה ניין ס'איז נישט געווען, ווייסט אפילו נישט געווען קיין pigeon, ס'איז געווען א מענטש, האט אראפגעשפיגן אזוי. אזוי איז ער געלערנט אויף מיין טאטע אינצווישן זיינע גלעזער, מיין טאטע איז נתפעל געווארן פון יענעמ'ס aim, אז ער האט געהאלטן אז יענער האט ממש גע aim ט, און געגאנגען, בקיצור ס'איז געווען disgusting, anyway אה ניין כ'מיין ס'איז געווען א pigeon, anyway, אבער איז דא pigeons אויב יעדער וואס וואוינט אין בארא פארק ווייסט וואס מיינט א תורש של רחבה, anyway, איז איז אזוי, מיתיבי, אזוב, אה, אה געשמאק, זייער גוט, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר לגבי מזבח א תורש של רחבה. יא? ווי הייסט די תורש הרחבה? כבשני ציסיין הייסן זיי. זיי זענען כשר, זיי זענען תורים, זיי זענען נאר כשר בגודלם. די גמרא מיתיבי, אזוב דארט ביי די מי חטאת דארף מען ברענגען אזוב ולא אזוב יוון, נישט קיין אזוב יוון. יא, אזוב יוון איז נישט כשר. ולא אזוב כוחלי, ולא אזוב רומי, ולא מדברי, ולא כל אזוב יש לו שם לוואי. any אזוב וואס האט נאך א לעצטע נאמען, פשט איז נישט קיין אזוב, איז א sub איז א אזוב, אבער איז א Spanish onion. יא? איז דא onions? ס'דא Spanish onions. איך ווייס נישט וואס זיי זענען, אבער איך ווייס דא onions וואס הייסן Spanish onions. איז, איז ווען איך זאג דיך א onion, מיינט עס א onion. ס'מיינט נישט אז דאס קען זיין דא די סתם onion איז Spanish onion, איך ווייס נישט. יא? על כל פנים. אבער די point איז, אז דו דארפסט קויפן אזוב, דארפסטו קויפן אזוב וואס האט נישט קיין לעצטע נאמען. ולא שיש לו שם לוואי, ער האט נישט קיין שם לוואי. איז אויב אזוי איז דא א גרויסע פראבלעם. פארוואס? ווייל די תורש הרחבה האט דאך א שם לוואי, און נישט קיין תור, א תור איז א תור, א pigeon. Any pigeon וואס איז האט א לעצטע נאמען לכאורה זאל זיין א פראבלעם, ווייל ער האט א שם לוואי. אמר אביי, כל שנשתנה שמו קודם מתן תורה והקפידו תורה עליו, יש לו שם לוואי פסול. Any זאך וואס איז נשתנה שמו קודם מתן תורה, פשט אזוי, זיין נאמען האט ער, נאך פאר מתן תורה, און די תורה האט עס גערופן אזוב, און ער האט דיך נישט געגעבן קיין לעצטע נאמען, איז דעמאלטס הקפידו תורה עליו, איז וועגן דעם יש לו שם לוואי פסול. והני לא נשתנו שמו קודם מתן תורה. אז זיי, די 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 ציסיינער דא, זיי ער איז נשתנה שמו נאך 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 מתן תורה, און מילא פון די fact אז די תורה אז די תורה זאגט תורה און די תורה האט אים נישט declared, איז נישט קיין ראיה, ס'איז אזוי ווי אין אוסטרעליע. די תורה, די תורה איז נישט דן נבראים אין אוסטרעליע. Well, יעצט, צו ס'איז דא דארט א sub-species, ס'איז א אנדערע מעשה. רבא אמר הני כבשני ציסייני, די כ בתרייהו סתמא קרו להו, דאס איז די Spanish onions. אה, אז בתרייהו סתמא קרו להו, און וועגן דעם איז ער א סתם, איז ער נישט בגדר, meaning, אזוב יוון איז משמע אז אפילו אין יוון רופן אים אזוב יוון. אזוב מדברי איז איבעראל הייסט אזוב מדברי, ממילא ער האט בעצם א שם לוואי. אבער א א כבשני ציסייני, ער הייסט א pigeon אין די גאס, דאס איז אונזער local pigeon, א local pigeon איז א pigeon, און ממילא איז נישט קיין שם לוואי. אמר רבי אמר רבי יהודה, הני כרזי דבי חילפא, כרזי דבי חילפא, אה, כרזי איז חגבים, דבי חילפא פון, וואס? כרזי איז איז grasshoppers, דבי חילפא, פון בי חילפא, רשי זאגט עפעס א, ס'דא עפעס א לאז, היי רשי וואס איז דאס בי חילפא? ס'איז א פלאץ? ניין די רשי קען איך אויך ליינען, אבער איך האב דיך געפרעגט פאר א סיבה. ס'איז א מין גראז וואס דרייט זיך אין א געוויסע גראז. So ס'איז דא דא א grasshopper וואס דרייט זיך אין א געוויסע גראז, שורה. ס'איז א טהור'ע, ס'איז א טהור'ע חגב. און די ביי קארווע, אבער דער וואס דרייט זיך אין די, אין די, אין די, אין די כרוב, יא כרוב איז איז cabbage, יענער איז אסור. אמר רב הונא, ומלקינן ליה משום שרץ העוף, מ'באקומט מלקות. ואמר רב יהודה, צרדא שרי. בארדע. צרדא איז א בארדע. נו, יעצט ווייס איך נישט צוויי זאכן. נו. צרדא שרי, בארדע אסור. רש"י זאגט יא. וסימנך בר מיני מרדא ספיקא. okay. דו האסט איין דזשאב, ארי. דו זיצט דארט אין ArtScroll, אזעלכע גמרות דארפסטו אונז העלפן. בר מיני, וסימנך בר מיני, מרדא ספיקא. בר מיני, אה. גיי גיי אוועק פון אונז. ס'איז basically ס'איז sound ווי ס'איז איין מין, און איין subspecies איז מותר און די אנדערע איז אסור. יא, זעלבע family. אמר רב אסי, שמונה ספיקות הן. די, ווענדט זיך דארף ענדיגן שוין? מיר קענען נישט דא. זעסט ווען דו טשעפעסט מיך טוט מיך וויי מיין רוקן. אמר רב אסי, שמונה ספיקות הן, חובה חוגה, סיגה וארניגה, תשלימי און מרדה, ככליני בר נפחא. דאס זענען אלע ספיקות. אונז ווייסן מיר נישט זענען טהור אדער טמא. מאי ספיקאי? עופות טהורים ככוונה נקלף, וטמאין אין כוונה נקלף, והני ככוונה נקלף בסכינא. אה, so ס'איז נקלף אבער נאר מיט א מעסער. און ממילא ווייסט מען נישט צו דאס איז בגדר, צו ס'איז בגדר קילוף, צו דאס איז בגדר אז ס'איז נקלף. פרעגט די גמרא וההוא בר אבזא דהוה בי מר שמואל דלא הוה קא מקלף כרכוביניה. ס'איז געווען א goose, א duck, וואס איז געווען ביי דעם גרויסן רעבן, ביי שמואל, און זיין כרכוב איז נישט נקלף געווארן, ואותביה בשמשא, און מ'האט עס געזעצט אין די זון, וכיון דרפי איקלף, איז אויב אזוי מיט א מעסער אויכעט, איז מיט א מעסער אויכעט, וואס איז א חילוק צו דו נוצט די זון צו דו נוצט א מעסער? אמר ניין, מרזם כי רפי איקלף בידא, הכא אף על גב דרפי לא מיקלף אלא בסכינא, און ממילא איז דא דא א ספק, ווייל למעשה איז דאס בגדר וואס חזל זאגן אז כרכוביניה נקלף איז מיט א מעסער אדער דארף דווקא זיין מיט די הענט איז א ספק און וועגן דעם גייען מיר עס נישט טארן עסן. אמר אביי תרנגולא דאגמא, די תרנגול פון די אגם, חד משמונה ספיקות היא, והיינו מרדה. so די ער איז איינער פון זיי. אמר רב פפא, תרנגולא דאגמא אסירא, תרנגולתא דאגמא, די hen, so די rooster איז א פראבלעם, די hen איז מותר. וסימנך עמוני ולא עמונית, געשמאק. דרש מרימא תרנגולתא דאגמא, וואס דאס האב איך יעצט געזאגט אז ס'איז מותר, אסירא. חזי דדרסה ואכלה והיינו גריסה. אונז האמיר געזען ווי ווי ס'איז דורס. און אפילו מען רופט עס מיט אזא נאמען א hen, ס'איז נאך אלץ א דורס און דאס איז א גריסה און די גריסה איז א מין וואס איז אסור. אמר רב. שבור שבור אנדרפתא שרי פיזרא אנדרפתא אסור. איך ווייס נישט וואס קיין איינע פון די זאכן זענען. וסימנך פירז רשיע. פירז איז געווען עפעס א רשע, און ממילא דער פירז פירז גזירה שווה. אמר רב הונא, בניה שרי פרווה אסור. okay. וסימנך פריה אמגושא, ס'איז געווען עפעס א באקאנטע כישוף מאכער א שלעכטע גוי וואס האט געהייסן פריה, און ממילא, אה, אלס לשכת בית הפרווה, יא, עיין שם שם, איז איז יא, וסימנך און ממילא ער איז איז די טמא'נע. אמר רב פפא, מרדה זגיד ואכל. דאס וועט מען לערנען מארגן. בשלום.